ทหารลาว พร้อมด้วยญาติพี่น้อง ลูกหลานทุกๆ คน ขอน้อมถวายซึ่งอัฐบริขาร องค์นึงดิ เนี่ย กำบัง กำบัง ใส่พร้อมเด้อ ต่อไปพระสงฆ์จะได้สูตรสัพบังสุกุล ขอถวายพระพรเสด็จพร้อมด้วยพระญาติวงศ์ทุกอาทุกองค์ เจริญพรพระท่าน ท่านผู้มีเกียรติ ท่านหญิง ท่านชาย ซึ่งมีประธานและสมาคมมิตรภาพทหารลาว อยู่ฝรั่ง พร้อมด้วยลูกและพี่น้องทั้งใกล้และไกล ได้เป็นผู้สมานสามัคคี พร้อมเพรียงกันจัดบุญ ถวายสักการะบูชา อันนี้ก็เอาให้ แด่บรรพบุรุษวีรชน ผู้ที่ฮักเคารพนับถือ ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว บัดนี้ภารกิจที่ได้แสดงการไว้อาลัยอาวรณ์หมดไป จบไป บัดนี้ก็มาเริ่มพิธีถวายผ้าไตรจีวรบังสุกุล พร้อมด้วยธนบัตรปัจจัย เพื่อให้เป็นการระลึกคิดถึงบรรพบุรุษ Tassa, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo. เอา จบพิธี Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe nasedānaṃ, ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dukkhappattā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi puññasampadaṃ sabbe devānumodantu, sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, sabbe sattā sukhitā hontu, sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Sukhī sukhī. จบ มีความสุขกาย สุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ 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 Kāyakammaṃ, vācīkammaṃ, manokammaṃ sabbapāpaṃ buddho ahosi. Kāyakammaṃ vācīkammaṃ manokammaṃ sabbapāpaṃ dhammo ahosi. Kāyakammaṃ vācīkammaṃ manokammaṃ sabbapāpaṃ saṅgho ahosi. Handa dāni mayaṃ bhante āpucchāma, bāhukicca mayaṃ bāhukaraṇīya. Yassa dāni tumhe karaṃ maññatha. Sādhu bhante. Evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu